Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Keche Lease pen do Chot Adim si Arnam Kardo Mahem Kekim Tanajok Longle Hamphang Lapen Hamphang Asong Cherapsi Katarlia Sai Kidding Non Malom Karbi Anglong along Hamphang Asong Atum Kebe Keche Arideng pen Karbi Akai Alongle Philang Jok Nang Chipu Kachisong Kepar Omplup Aporahut Patumi Chiti Nipai Cricket Home Arni Lethotta Dipurong Sopi Keparlo Birla Longki Inghi Arongamikar Rajendra Terang Alongle along Ang Tan pen Kiwang Keche Kebe Atum Lease pen do Chot Adim si Joy pen Arnam Kardo Mahem Kekim Tanajok Longle Hamphang Lapen Nonjong Mahang Kepathek Longri Cheraikom Amai LCA pu Hamphang Asong Cheraprap pet pen si JCB pen Bangso Ahem Katharli pon Aberta Nangli News Text Report Karbi Anglong News Channel Alongle na so Alongle ni tro ne ham along nam de ta phi alang sun kisko basi namono Grand Tron apa namanya di kota alang aso po bang nilong tangkap no lapen nengkan pe thon la tum han lam sam lam dok pen ni notice bu bom lo ma ke sot bang hai ma ke sot bang lo o la ke nang long le sipu और यारो तो मंगलो बड़े प्रसार के तो हो मचे ना तो निले अंदर से तो लापन तो हम हम तक लो निकालते हम नोटिस भी पेन पाया वे निले यारो आसा अपन दा चिरपु दमलो नंदी सार के दलो चलों ले निकाल किलो apa चित्र लो नॉन फिनिंग निकाल से निले लातो में नहीं रात तक पलो तो निकाल खाना दिन दो बार निकाल बहुत होगा निकाल तो पता ना क्या ना निकाल खोज नहीं दिखा Tapi 50 besar nih kan, 50. Oke. Bukan step sikit to. Angkehan. Mana digital loh. Itu apa ya? Don kon bag dola la solong dulu. Lai don. Don ve. School, Arabic school. Non tak kali lada kita ke, ni lidah bang aku kan sedang tu. Latum aprang dah orang asal tu ni kini gift. 1995 an kan se gift kita. Amati junam ter mani le andar purlo mani le notice tudi bomna ramsan ben koi mane pu koi ke alang tum dutip la pena pirong sarapan dagrong dia gamra tum hani le obong o man pen kuni di tambo chenti lo dang hang kilo na sigwai kilo le chelong ini bangken nang li hoi long de pen pini bangken ni ling chelong piklo nang le tum nang kera bopor alang le tum anda Suruh itu ni, lang rumah tu, nang home repair. Sela bangso kini nang li long le long nang li hin jung jung ben long kipti yang mate Hamphang Asong kali lagi Hamphang Asong si bang nang kipti ni digele kipti kali. Alang lom sup lo, alang lom sup kan. Ye tu nana kan apa agreement tu pen nampak citong si, tu nana dalam kama citong si. Kepai sar dan si ni. Mana hormu bagai nang li tak ketere koi pu bolo pu pen ke kroi kre jo ini si Hamphang Asong han serip lah. Kalau laso tenglep kusi matanan kok. Cingwai sar lah. Cingwai sar. Alang le tum ke bang pen. Kalau ni atau mata hang lo, ni le panan hang lo. Lasi lalang cuma nang silinder dah lah. Je pilih pen ke. Kalau ni le SD money ke chandu, lah bang hot mang bong. Nang return pa jenis dulu. Alang lo pen port agreement tu. Sok lo dalam sebagai aktif atau berbisnes saya tentu. Ini alang le tum nang apa cik roy pen aja ni sih. Ini kalau le yok abi bang ke cek lo sih. Nang li jung jung pen pini bang ke nang li long le chelong lo. Chelong dia dah lason thot to mani aphan ili so karbi tunta lason piti do me laso alam Aphuthak nang li karbi ang long ra han pini pachini kang tung do manang lihin pen hong lo la bang ke nili bhul tang lo nili le bhul kali nili prang atum se bhul ake manang da bang long sinam do kali man lasi nili sonna bang ke punang ni manita lasi karbi atum bang thai aphan Lease lubang pipitan nang ko amin kandong ke sopre dan nang ko lagle khara la bang ke nakhang ni lage ni ta doi bang ke doi la bang ni kudam ta lease long prama bang ke sopre da sia aku music rat solang dora than ni
do nang ko athe labang pini ni dum eviction claim ik bom lo ladak long bang ke athe nilitum birta long lo je kedam tang 1995 pen ladak bang akhe tum non tribal atum adak dubor idet prosang se nilitum arjong lo list alang litum ke an amat si alang litum non tribal atum pijo pen labang solong le ka chirai gi pan alang litum list bang pakam ik bom lo kedam tang out bang 1995 pen alang litum 2025 an chitok lo hala sohot bang ka hem phu kapre teron hem atum non apsi thu bako dak terang hem me ko ningkan pho farman la puson ka chitok dolo mat si nilitum bang la po arjulong ne je la puson aningkan ke pikam bom ke la hok pe ke alang litum isi hidden agenda lo ma de long le ka chirai gi phu fan si tum chini pen dak wang lo hem phu pen chingi je than lo la pen nilitum ta pen ne hem puta nang corporate dun je pini bang mesen ing samjin ben nilitum pini bang eviction na sai bang ke klempon nong lo lasi aku mo pen hejong da hem phu wang pulo karbi tum no na por ge mek prang nang po athema pinana karbi tum kang ke tangka maha ke khoka joine aningkan la puson list ki pi la puson do o chethanam lo putang te ilitum miadi portal en sara me phari porta ke ningkan thongke vet ahok pedala me sara me pinan idum thekonong na arjulong wadi komane marwari lai dum ke 80-90 years la puson ke tok da du pusin idum arjulong pon lo la sila bangi ke chok che hektik lo la bang hala aron karkan pusi pulang kok pola pen lake kacho jor lo lake sel pusi pulang kok pola si karbi tum anu kap seta me kapre katum seta me la puson aningkan mangi tipe de nang po lagile bhara chupi no ningkan si farman kona chiklojon pho farman seta me aningkan mangi list piang lo thema nang litum lang naming ro non list le pi pola ko anu gelong ikpo ningkan pho pen alang litum 1 lakhs weji security deposit ke lapen ningkan isi pen alang litum 50,000 ma eni ko piale lo alang litum list pi re ke so betar alang litum bhara bi gro bhara li bilute alang litum ninghang lo de plunglong pomati la puson ke la bange chok silo ampare paro katum mangi litum karbi so karbi ra tum mangi mek prang na bothema paro katum mangi hidden agenda sonido ke chengsi la tum beha be parang claim phan bang po la pen karbi ang long ke la ke 6 schedule long ri pinak posi alang litum mangi long le bange direct men nam long le po men alang litum list ke 30-40 years la puson do ke bang jilang ni sata me nilitum la puson katar di pasai bang deng pon pom po la pen rat det la pen chenglo media dum sata me nang corporate dum dong chap dum posining thelo sinili hen la pu secretary ta ningel ha Nonang keleji MLA election ke dua barguri penta BJP aratari asong si highway popuke non penta angthe klangdak anpin lo ate piapot loma pulote APHL silapen congress salong Kedo dunatum alang litum asong atum ke claim kedam ke chokche lapen henodakpu chichinisi non kedobom BJP a sarkar lapen Karbiang Autonomous Council kacharipon CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon a party along kai ke armu kachipa ogdun chimit mepin anpin lo Lason thotsi chiti ni phai krehini ningkan suri hinira inkoira phoarni daihuri PS lapen thewang APS atum don thong kebra trok a hemtunatum hempen damsi dipurong sopian palli damsi Karbiang Autonomous Council MSC mate education EM Richard Tokbi along an palli damsi education EM Tokbi asang ho arideng pen BJP a sarkaratum amaflar lapen aphutup kupon si alang litumaphan dengpon lo lapen don thong kepra ke thom a hemtunatum BJP a sarkaralong chepa okdun tanglo lapen puthot birta kelong duna teng pulote APHL silapen congress satum pen non kedobom BJP a sarkaralong kewangji do piklang puta birta long duntu Dua barguri pen Edverson Crow report Karbiang Long News Channel. AIKSU Hamphang pen bangphu kimi kedeng lapen karchopo. Loke Charlie Ahin Lapen Karbia Khai Kiduki Sungalong Karjab Dun Thipji Phanpura All India Karbi Student Union AIKSU Asong Kedamtang Ningkan Surihinira Kritrok Aningkan Mahang Patek Ponlo Halabang So Arni Pen Ing Tang Kring Pen Sai Klembom Wangbom Ason Thotsi Anso Se All India Karbi Student Union Asong Ajakong Kachepang Tang Chia Phanpura Bangphu Kimi Kedeng Ponsi Archopo Chitia Chiklo Nipai Cricket Home, Home Tri Arni, Ada Por Paiser Kep Aporpen, Karbi People Hall, Jipu Taralangso, Sing Merjeng Holalong, Bang Pukimi,
kedeng lapen karcho amai ingi ponsi RD doklong alamte chingki chithansi BD sori chipipo mai phu star son tiso chunbang mensing tiron pen kachari pon amayalong bang phu kimi kedeng lapen karcho amayalong katukawe bang kriser kep atuma phan all India Karbi Student Union Asong arona tengpen deng ponlo mai along aluhiaman pen ex KLNLF Anparta KERUF Chairman Pradip Tirang PD Lee Karbi Cultural Society Amaipu Humson Bay Lapen Karbi Lo Charlie Asong Amaipu Barim Thangsing Timong Atum Chetong Dunsi Misen Pen Bang Phu Kimi Kedeng Lapen Karcho Amai Misen Pen Pachunpo News Text Report Karbi Anglong News Channel Media claim court ya tumana phan ni tum All India Karbi Students Union pen nang chorolo pen nang chingdugo nang le tum ni tum a program long an kubang pen bir tanah kiri duna po pini ni tum All India Karbi Students Union pen ada senior jeng hall along ka chingrum alam thei bangala pulo ni tum asong along ning na ka chithea court ya tum penangan do nase alang li tum ni tum asong phaning na ka chithei pen a jok alang li tum mithang Kepri ka song claim atum tado ba claim pena atum tado sedami tum claim ke dam long ning na kan sam la pen ke claim ke dam thekji puning na ka che the pen ke wa korti atum phan pini ni tum song hin pen deng poniglo asi pini la bang so ke deng pona jai megalong ni tum chukha pona aluhi sir podo sir pidili alang lisi manpeng aluhi sir po manpeng aluhi sir po men pen sira dak wang pen ritum phan la jumisen la mang khan de kanglo la pen ning na pa the te kanglo la pen ki song pen ki claim nang ji ke dam nang ji asai an ta mi tum hanang khan de kanglo la pen kar biang long isi pen isi ke claim pon nang ji asai do piglang polang itu hanang khan lo la pen bidi suris ta mi tum hanang pi te kanglo la sikewang ji lang ani ta mi tum All India Karbi Students Union pen alang ling long pen bidi sore long bom lang la pen ke iri tum phan ornang pidon si tum ki claim ke dam ta me pon sen pu posini the pon lo la pen la so long ni tum ka chupa pon guest of honor sir Hamphang Bay Karbi Cultural Society president alang list mi tum ma chetong dun pen iri tum jutang jubat ke pangcho pon nang ji pen cheng lok ka chirab dun nang ji pen cheng lok ili tum song ke claim along imit hang mandak ka charja bunja ja kong ben cheng lok alam mi tum phanang khan pon te kang lo la pen ke special guest itu macam apa pun do sir Thangsing Timu ex president Keche alang lisita mi itu yura tum di claim ponang ji ke dam ponang ji lapen labang so asong ke pang thir thip ke pathir thip thek ji ason an ni tum ponang khan pon iglo lapen ke alang li hin pen itu mi yura tum mi jakong ka pharang ponang ji lapen kachirab ponang ji along an nakam malam sa mi tum ponang khan pon te kang lo la pen pini ni tum la bang so mass joining program along bang trainer ke abang phuli tum la bang All India Karbi Students Union along na che pa okdun lo na sinon ni prang pen ke wang jilang bai tum na ning thelo je la bang so song ke anso se si Karbi Hamphang pan claim pon thekbu la pen na kedo ana tum bang ke dedicate tum sai de lo la pen rara sai si claim pon pa me po Karbi a akhaya pan pini son ba claim pon thekbu po ani ngi thei si do sai de lo Students Union la ke ni tum students organization lo la ke ni tum Karbi lo Charlie ausumar tum hansi Charlie tum hansi tum pangjok pipon lo la ke ladak Karbi anong long pochot ke India kanga lo ke Charlie Karbi tum pi halat tum pe tum connection ke wan thekji phan unity ke do thekji phan hada kisung ke duk ke boy di hal halong se me tum kachini don jia ja kong ke long ji phana palang tum ka chira bra pe jia phan se tum la bang so song pe man pon lo la pen la ke la phalang chota li tum Karbi Hamphang phan si la bang so song hang pa thek lo la pen ke article 244A Karbi Anglong arat ke mang kar I naya so no se me tum hin pen ke la ke fully support lo la pen la so pa tha ke ni tum ke la Karbi Anglong arat ke mang long ke ni tum kai kira do dun po la bang so song la hin pen bang ke la pen ke la bang so song pen kedam tangani longan sita me hemprega pharman kache song pen cheng lo common goals rat atuma kar I along an ke pache tono se tum claim dun bom lo dam dun bom lo Ang nondang di siya lang po ponjima seke Karbiang long pe student organization do lo song bong pen seta non risoy jang tun penang tum ke la drugs ki rim do lasana thasi nili bahawarta penang ana risoy jang tun non drugs ki rim tum do lasila tum phan awareness program na tum ke deng ponji phan ka chisik pon do ma
churolo la bang so alam na karju bang ke ahok lo dang ni lip appear thelong aprang la posona we sitami non kan hini kan ke thomang bong bang ke drugs ke chu kani ke chu aduma ke mong jola posona phainang bat piglo ko berta bang ke longlo lasi niletum kama thala lo munera tum apol ke phalang noji phalang ninghang he akam ame thange claim ji awar sai le che long thek chichini pa mili putang te sitame la puson tum do je ame thang ke claim ji aphan atuwar ka che long thek the apol ki padam ji bang hala use pa me thek the po matha po ni ki do pa joy cholo ke ini bo do thap apol padam ji pol hai ki chu thap ki jun thabang pangcheng po life and that la song si che man ma lasine to matha la lo je ili tum chot song ben bo chole kar bi hamphang si matha nang po je unemployed youth tum phan non oveki mia tum phan je ison le son atwar abidi la tum phan ri pi pon nang je ke nang so la pene tum claim dun nang ji sai ke ni tum claim pon bo mu pen nang le nang kar son educate art drugs awareness day la support bang ni tum bidang vek bo ni lip aphan kedam tangar ni dane tum ason sai claim pi bo education awareness pen cheng lo haing long dane tum dam si la hai puthak claim dam lo la si non is next mang la si claim pon bo je non oveki mitum ke chot thap ki jon thap pen kan hok ko pi pilo Hamphang aphan ka hing no ko pilo la hai puthak bang ne tum awareness a program ki bidam ji phan na tum che sek ponek pola pen claim dam ek pola so puthak bang ke tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu